Halleluiah. Hong sampah na hih manun lungdam e. Halleluiah. Theuh theuh in cihsak ta ngeihsak mahmah bang ci no pawl. Hong deidan siu cia. Kideidan mahmah bang cia. Papi eite ci dan maw le. Theisiam mahmah ngei. Ei zong i phul khitsa vive hi maw tuate pawl. Lungdam ei, khangnote in hun nong piak uh nakpi tak lungdamna hong ko ing. In kikhop simin numei lam tamzaw in ah, vantung gamah bel numei tamzaw limlim ding hi ci a ti cia ci mawk ahi ve. In pasal i hanciam mahmah kul dih hi. A kikhawm thei nai lo pasalte maw? A tom thei penin hong gen ning in ah, Lai Siangtho Mate lian 6 a neu 33 sawt pekpek lai-a i theihtheih maw, i zakzak i sim dinga, tua khitteh nuntakna innkuan nihte tangthu enkhawm in ah cih pen ka lungsimah om ahih manin tua gen nuam ing. Tutsa in hong ngai vo. Tutsa in maw, hong dingsak kei ning ei. Mate lian 6 a neu 33 pen, thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisap dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi, ci-in hih Lai Siangtho sungah, hih kei laitawina sungah maw, kei laibu a masa ah, Pasian gam le a dikna zong masa un, na zon uh leh tua na khempeuh hong kipia ding hi ci. Pasian gam le a dikna maw. Tunin Pasian gam le a dikna i zon masak ding pen dena thugen khempeuh in zong gen, thupi ka sa a, i leitung nuntakna mahmah zong tua a kisam hi in ah, i kha nuntakna zong a kisam pha lai ve cih pen tunin a gen leng ka ut hi. Israel mite Egypt panin Canaan a lut ding ciangin Pasian a lau penpen bang hiam cih leh, note pen na luah loh gam, na lam loh innte, na suan loh uh olive kumte, lengtheite, lenggahte, bawngnawi le khuaizute omna ah nuamtak lut ding hi uh teh ci. Tua na lut uh ciangin ka lunghihmawh penpen in bang hiam cih leh, kei nong mangngilh khak ding uh ka lau pen hi ci. Tua hi cianga thuhilhkikna ah i thubulphuah bang hiam cih leh, tukum sung calendar i thubulphuah, laina hopih in ah, kei lo buang pasian dang bia lo ding, Topa khat bek om hi cih pen hoih taka kihilh ding cih hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mah bangin tuni-in ah Zomite zongin Khristian tampi taktakte pen gam thumna ki-ut mahmah hi. Gam thumna tung nuam in ah Mali khawngah min bang laih maw, UN min nei, UN kum nei, aina Jacob banga min khel ding vive a, a kitung om ahi ve. A hang ngaihsun leng bang hiam cih leh gam thumna tung nuam, Zogam sang nuam zaw ding cih tel lua. Tua hi cianga hih gam thumna i tun ciangin Pasian in hong laupih penpen in amah i mangngilh ding, ama deihna bang i tun loh ding hong laupih pen hi cih pen hih munah kilang hi. Tua hi cianga tuni-in ah gam thumna i tun ciangin, nop i sak ciangin i nu i pa kimangngilh thei hi. Khualam zong kimangngilh thei hi. I pianna lui zong kimangngilh thei hi. Kiphawk nawn lo thei hi. A hangin bang hiam cih leh nop i sak man hi. Mihingte maw, ei mihingte pen nuamsa leng pen mi i phawk ding sanga mi i phawk loh ding pen, i mangngilh ding pen baih zaw hi. Ahi hanga David in kumpi tokhom a luah ni-in ah bang kan hiam cih leh, ka haksat laitakin kei hong huh, hong panpih Jonathan a dam lai hiam ci masa hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa khutbetna tawh muak ziahziah dih. David in haksatna bangzah a tuak hiam cih leh, Saul kumpi pan nak thah sawm lua hi ve. A thah sawm dan bel genna vet om lo maw? Delh cih taka delh. Ahi hanga kumpi tokhom a luah ciangin a galpa Saul kumpipa tapa Jonathan thupha pia nuamin kan se hi. Tua David lungsim thupi kisa hi, hoih kisa hi tuni dongin. Tua hi cianga tuni-in ah hih gam i tun ciangin, gam thumna i tun ciangin, i pianna i nu i pa mangngilh ding Topan deih lo hi. Kha i pianna i pawlpi nutsiat ding Topan deih lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni donga nang a ding khitui luanga thu ngetsak pen na pawlpi, i Kawlgama i nutsiat pawlpi vata ngetsak khat zong om lo ding ahi. Tua hi ciangin tuate nutsiat ding, mangngilh ding pen Topan deih lo hi. Lot le Abraham innkuan en pak ni. Lot i cih pen Abraham i sanggampa ta hi a, Abraham pen ama papi hi. Aman a paina peuhpeuh ah Lot in Abraham zui a, hong paikhia in ah kialpi a tun cianga Abraham pen Egypt gamah va paisuk ahi ve, a zi tawh Lot tawh. Tua lai-ah Abraham zi pen a mel hoih mahmah ahih cianga Egypt kumpipa in laksak ahi ve, sutmaw. Bang hang hiam cih leh a mel hoih sa lua. Abraham a dot leh ka sanggamnu hi ci sawnsawn ahih ciang amau kam kivaikhak ci ni. Tua cianga ama sungpa hi mawk ahih ciang maw, Abraham pen, Abraham le Lot pen kumpipa sungpa hi ngeu mawk ahih cianga kumpipa in hauh cih taka a hauhnate va pia man e. Tua sung bel aman a zi tan ahi ve. Abraham pianna khawng maw ngaihsun lehang, guai hih Lai Siangtho sunga mi minthangte maw ngaihsunsun leng a tua bang tuak di cih leh a teel di om het lo di hi. Jobte khawng maw, a nuntakna Job thang cih khawng en phuak kawpin i Job thang mah hiam thei lo maw. Cih danah amau min dana i phuah hinah a hoih lote bel deihpih khangin maw, ka cihnopna bel a tua lam hi kei inah. Lot tawh Egypt gam pana hau takah hong ciah cianginah mun khatah hong tengkhawm a, Piancil lian 13na hong tengkhawm inah Abraham in bang ci hiam cih leh, Lot aw, i gante zong tam ta. Lot pe ei lo, Abraham in Pasian aw za thei nawn lo ve tua sung. Bang hang hiam cih leh Lot tawh tengkhawm ahi ve. A tenkhop ciang van lam pan thu za thei lo ciangah amau pata pen buai den e. Tunin leitung buaina i cih pen maw, van lam thu ngaihsun lo i cih a leitung buaina piang hi. Van lam thu ngaihsun ding. Halleluiah. Halleluiah. Van lam khuadak zel ding. Lei lam i khuadak le maw, lei buaina mah, haksatna mah, lungdamna sanga thumthumna, tautauna, huaihamna zong om maw? Kei tua hileh, kei a hi zaw leh cih dan om ahi ve. Tua ahih ciangah Lot tawh kikhen thei lo ahih maninah Abraham in Pasian thu za nawn lo ve. Pasian hopihna za nawn lo. Ta la nei lo. Suan le paak nei ding ci pa, vantung aksite simsak pa, Pasian in hopih nawn lo mawk ahi ve. A lamdang dan. Tua ahih ciangah Abraham in Lot tawh ka kikhen loh phamawh ta hi ci hong khen ta hi. Hong khentat ciangin ah Abraham in ah bang gen hiam cih leh, Lot aw, kikhen loh phamawh ahih manin ah nang pen paikhiatpih ding a, Pasian in a kamciam hi lo ahi ve, amah Lot maw. A paikhiatpih ding amah a nupa bek ahi ve. Tua ahih ciangin si le sa le kha kido hi cih pen, omkhawm thei lo hi cih pen hih munah kimu hi. Mihing kikhenna hi lo maw. Ei sungah, ei kei sungah, hih sungah bang nih om hiam cih leh, Kha Siangtho le si le sa omkhawm den e. Tua ahih ciangin hih a Kha Siangtho le ci le sa omkhawm lakah ci le sa i khenkhiat mateng vanlam pana thu kingah thei lo. Tua i khenkhiat ciangin van pana thu a kingah ding a, lungnopna kingah ding. Tua ahih ciangin Lot in bang, Abraham in bang ci hiam cih leh, Lot aw, bang bai zongin nang teel masa in, ci mawk hi. A nih uh ah kiho, a tenna gam uh pan, Egypt gam pan, leitang pana dingkhawm, en lian. Lot aw, en nang teel masa inla, nang teel loh lohna kei pai ding. Nang nitumna na teel leh kei nisuahna, nang khanglam na teel leh kei saklam, ci lian hi. Tua tak ciangin Lot a et leh Lot in zangkuam, Jordan gun zangkuam lei hoih mahmah, khua khawng a nopci mahmah Sodom le Gomorrah lam teel pah hi ven. Hong teel pah in pai pah a, amah tua Sodom khua hong teng hi. Sodom le Gomorrah tawh khua khat ah hong omkhawm hi. Sodom le Gomorrah tawh leitung nopsak nading bekbek ngaihsun in ah khua hoihte, leitang hoihte, mun hoihte hong teel tak ciangin tua sungah tawmvei sung nuamsa mahmah ci hi. Lot-te innkuan in maw. Bang hang hiam cih leh amau leitung kimakaihna uangsak in, leitung nate thupisak ahih manin tua mun hong teel a, Lot-te innkuan pen Sodom le Gomorrah nuntak khuasak zia tawh a lungsim uh dim hi kici. Tuni in ei pen khangluite in maw bang gen hiam cih leh, ei pen i kithuahpih ding zong teel kul mahmah ci. Uisan tawh i kithuah leh ki-uisan ci maw, uisan ci na thei uh hia leh? He maw, Mangten bang ci a leh? Oh, great dog ci maw. Uisan tawh i kithuah leh uisan ci maw. Iu. Hoih lo maw, uisan ci pen. Thadah tawh maw i kithuah leh kithadah hi ei. Hong luppihpih dih ei maw. Lai sim khawng thadahpih lel dih ei. Tua ahih ciang i kithuahpih kisam ahi ve. Lot-te innkuan pen nu le nu mawhna, pa le pa mawhna, ta le pa mawhna gam sungah teng ahih ciangin amau tua lungsim pen bei lo ahi ve. Tua ahih ciang tuni in ei pen Pasian thu i hat nop leh maw, bangcite tawh kithuah ding, a kikhawmkhawm nuamte tawh kithuah pah ding. Halleluiah. Halleluiah. Guitar i siam nop leh sabawl ukte tawh kithuah ding maw le? Kikaih lo maw? Pawlkhatte in ka piangthak nuam mahmah, Pasian lamah ka hat nuam ci-in a hat lo theng tawh kithuah mawk ahih ciangin hi thei lo. No, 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 no. Ko hoih mang bang ut kei vang lak. No, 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 ci mawk in a muk teng ahi ci hi zatzat in. En hi no kei i cih kikal a man no sawm vei na ci man mawk ahi ve. Tua ahih ciangin i hatnopna munmun ah i kithuahpih teel ta ding. Halleluiah. I teelkhelh lauhuai lua. I pilnop leh lai hahkatte tawh kithuah ding hi ve. Khalam i hatnop leh a kikhawm ut mahmahte tawh kithuah pah ding. La i siam nop leh la khawng ngai pah ding maw YouTube ah. Tun pawlkhatte lam, tun khangnote bang no lam siamin lam zong lak zel vo hoih mahmah hi ei. Tun Burmese Conference pai ding zingte meeting matan kisim ding hi na, tu kha beite hin maw. Khangnote ahi thei zah pai nin. Sang kikhak ta ding hin maw. Nipi ni kikhop khit a kiciah kha lel in cin na. Ni nga ni maw pai to san, ni li ni maw ei hun ngah dan hin cin. A pai nuamten Sia Michael le Sia Khup tungah maw, meeting matan ong lem, ong lep hi ngei. Zasak unla i pawlpi mawtaw tawh a Indianapolis ah maw, Burmese Conference pai dingin khangnoten lam khat ong kisin vo, na siamsa tawh ong lak lel vo. Tua hi inah i cihnopna bel tua dana maw, tulai a hoih mahmah na YouTube en a pilna tampi tak kisin thei mawk ahi ve. I et pen tun YouTube et pen bang hi ding hiam cileh kei bang khat veivei te kilai uk mahmah mawk ahi ve. Upmawh lopi a kilai en a zan 12 khawng om thei in ka heh suak mahmah hi. Tuban sia tua ci nawn lo ding. Mudah luai. No, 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 no. Tua hi cianga tuni inah i hih nop khat zong ta ding, phone sungah om, TV ah om. Tua tawh kalsuan leng maw, na hoih ahih nak leh Topan hong zawhpih ding hi. Tua hi cianga hih lai hih Lotte innkuan tangthuak a dahhuai mahmah nuntakna khat om hi. Amah a kithuahpih pen Sodom le Gomorrah a siatna huang sungah hi mawk ahih cianga vantung mite zin a neih nangawnin Lot in bang gen hiam cihleh, hih vantung mite hong hihsak kei unla, ka tanute hong hihsak zaw un, ci ngam lai. A phal loh ding ahi ve, a tanu nangawn zong maw. Vantung mi la phal lo ding, a tanu zong phal lo ding, a zi zong phal lo ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tawm khat ngeih zaw deuh tai mah tawh. Tangvalte aw za ta hang ei. Nupite ong la ong lala ve ua ei, papite halleluiah ci ciang no nupite ong lala bek te nei ve ua. Lawm, lawm. Sodom le Gomorrah Pasian hal ci ni ei. Hal inah a nu pen cikhuampi suak. Amau a ta nungak nih le a pa paito mun khat a teng. A ten tak cianga a u nu in bang gen hiam cihleh, i pa zu khamsak ni in suan le pak i neih theih nadingin i pa luppih ni ci mawk ahi. Phabawhsa nawn lo. Bang hang? Sodom le Gomorrah teng hi ven. Phamawhsa nawn lo. A pa tawh lupkhop zong amau kih nawn lo. Tua ahih cianga a u nu in a luppih khit cianga a u nu in a naunu kiangah, i pa zu khamsak ni, nang luppih inla ci-in, a u nu i suan le khakte pen Moab minam peuhmah hi inah, Moab minam tangthu pen hoih lo hi. Tuni dong kimudah hi. Israel-te a langpan penpen hi. Bang hang hiam cihleh, muantaka nuntakna tawh a pai lo khua pana khangkhia mawk ahih cianga, Moab le a naunu suan le khakte pen Ammon minam hi inah, Moab le Ammon minam peuhmah pen Sodom le Gomorrah siattatna pana hong piangkhia minam ahih manin Israel-te le langpan inah Topan zong dawm lo hi. Tuni inah i kithuahpih, i pawlpi i cih khawng teelhuai mahmah hi. I masuan et kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Masuan limci i hih ding pen Topan deih hi. Masuan makai hoih. Masuan lamah i beisa pen sia leh zong a sia hi ta maw? Hoih leh zong a hoih hi ta. Tua a hoihna pen kikeng suak thei lo hi ei. Tua a siat, tua mah bangah a siatna pen kikeng suak thei nawn lo. Kibawl pha leng a hoih hi ziau. Halleluiah. Pawlkhat ten, kei maw nidangin, kei ka hi cih hang nidangin la siam mah hi veng ci mawkmawk. Tua sanga, kei maw nidanga la siam vet lo tun bel a siam hi mawk. Halleluiah. Kei nidanga maw hat vet lo, Pasian thu khawng hat lo tun hat mahmah. Kei maw nidangin dam vetvet lo, ka nungak no khawngin maw, tua khasimna khat dih khawng maw, kei taitnan lumlum tun bel dam sensan. Halleluiah. Tua khawng ahi ve hoih zaw. A beisa thu a kisak theihpihna pen a mawkna hi zaw. Tua hi cianga a beisa in maw kei ko innkuan zawng mahmah in mawtaw nei gengen thadah aktui tang khat zong hawm lai ung. Tun aktui pen moh nek a ne hi ta uh. Halleluiah. Aktui pen Kawlgamte moh nek a kine ngawng. Meeting khawng a kisapte aktui khawng pum huanin lui venvan ta lo hi America. Praise the Lord. Halleluiah. Khut beng ziazia ni. Halleluiah. A beisa in haisak nawn lo ding hi. Halleluiah. A beisa pen kilak kik thei lo. I lak kik theih i masuan pen i masuan hi in a hoih a nungta ding. Hoih taka gal et ding. Sodom le Gomorrah en in hoih sa mahmah ei ve Lot in. Si le sa tawh hoih mah ei ve. A iang a nuntak nading uh i et ciangin nu le nu, pa le pa phamawhsak lohna, pa ta omkhawm phamawhsak lohna. Tua manin Sodom le Gomorrah pan suakta mah ahi zongin amau a pianpih lung i lo a tenna khuaten lawhmang ahih maninah tua banga omkhop, pa tawh omkhop, ta tawh omkhopte phamawhsa nawn loin tuni dongin kigensia hi. Tua hi cianga tunin i masuan ena a kalsuan ding te i hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua lam tua dah gen phot ni. Abraham hong lawmpa nitumna lamah pai ahih cianga amah nisuahna lam pai pah. A pai a leh Topan hopih lian. Halleluiah. Halleluiah. Tunin si le sa ngaihsutna teng khempeuh, si le sa pana hong luangkhia huaihamna a hoih lo khempeuh i khenkhiat nak leh Topa aw za ding hiam? Topa aw za ding hiam? Halleluiah. Topa nang hopih ding hi. Lungmuanna hong pia ding hi. Lungmuanna hong pia ding hi. Lotte tawh sanginah amau nupa bek a om ciang Topan hopih a, ta na nei ding hi, ci pah hi. Ta nei pah hi ve. Ta nei pah inah a ta pen Isaac ci ni. Isak a ci om maw? Isak a ci om. Isaac. Ya, Isaac hi lo maw, hih pen ahi lo deuh. Isak pen. Hong nei in, Isak in Sodom le Gomorrah mukha lo limlim ahih manin lungsim man pua hi. Halleluiah. A pa biakna thupisakin, a nu le pa thu mangin, upna tawh nungta inah Pasian bek ngaihsun ahih manin a luppih ding patau lo hi. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. A zi ding khawng patau lo, a pa biakpiakna zui, a pan le hen ta le lah kitom lo. Praise the Lord. Halleluiah. Abraham thu mang ngiungeu mahmah in, pai ni, Pasian in na ta tawh biakpiakna hong pai in a cih inah pai ngeungeu in kam khat pau hi. Pa aw, nidangin biakpiakna i pai ciangin tuu i keng a, tun tuu i keng kei a, bang ci hiam ci mawk hi. Abraham biakpiakna khempeuh a ta in zui cih pen kimu hi. Nidangin i paiteh ci ahih manin a beisa in a pa thu mangin zui den in si le sa tawh nungta lo hi. Tua mah bangin ah a zi ding nangawn a paten zonsak hi zen tawh. Zi ding hong zonsak ta ding kai ve ua no pawl. Patau kei vo. Kong zonsaksak un a tenpih ding uh hi ta. Hi lel lo hiam a tawh. Kitom se lo ding. Nuak se lo ding. An khawng nasia tak a ne zaw ding. Gil khawng vahsak mahmah ding. Nuseite khat zi deih luai cianga a zi dih le a paten laksak haksa luai cianga zi non sak, zi nong laksak kei vawle an tampipi ka ei mai ang ci se. Thu mang lua maw, ei leng bel zi nong laksak kei vawle bel nasep kuan lo ding ci dingin kikhawm lo ding khawng ci ding, aman bel an tampipi ne di ci vet se maw. A heh mah. Tua ahih manin Isaac i cih pen tuni dongin Abraham Pasian, Isaac Pasian kici a, Abraham Pasian, Samuel, Ishmael Pasian kici lo hi. Bang hang hiam cih leh a pa Pasian hoihtakah a zui mipa Isaac Pasian tuni dongin kigen den hi. Topa minthanna ngah ta hen. A paikhawm mi nihte innkuan nih om hi. Lot le Abraham hi. A nuntakna uh kilamdang mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Lot in leitung nopsakna ding bek enin phamawhsak lohna tawh leitung nate ngaihsun in teel ahih manin Lot a tanute nih tawh ta nei mawk hi. Cik zethuai mahmah. Ken a tanu tawh a kiteng nupa bel mu ngei kei. A pa huai hi ci-in amau gel a ta, a tanu lah hi si. Ta khat tuak nei, ta nih nei in khat tuak pawlen la ne kei muh lai-in. 99 kum tua. Bang kigen hiam cih leh ka zinte in a pu sa in siam nawn lo hi kici. Ei cih ding hi leh a siam om lo, a siam om nawn lo. Pasian in taisan hi a kici ding, a kici ding ahi ve. Tuni dongin leitung gualnopna tawh pawlpi a kiphut hi lo hi. Sum le pai tawh pawlpi a kiphut hi lo hi. Jesu Khazih bek tawh pawlpi kiphut hi. Halleluiah. Pentecost upna bek tawh pawlpi a kidim hi. Topa minthanna ngah ta hi. Tua bangin na cihtak nak leh Abraham Pasian, Isaac Pasian kici ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna ngah hen. Tunin hih pa tate sawtpi tak kithuah in Ur khua pan paikhawm khia in Egypt gam hauhna dong tungkhawm in Khanaan a lut ding ciangin hong kikhen teh a teel uh man nawn lo hi. Khat pa manin khat pa man nawn lo hi. Leitung hauhna lunggulh lua hi. Leitung nopsakna lunggulh lua hi. Ahi zongin Abraham in bang lunggulh? Pasian bek lunggulh in a tuntunna ah eite Topa Pasian a i cih Abraham Pasian khat a neih tuamah a dingin tau, biakna tau na bawl a, tua biakna tau pen tuni dongin Judah gam hita ahih manin Israel ah a pai nuam pen leitung khempeuh a kipai nuam hi mawk hi. Thu um lote nangawnin zong pai nuam hi mawk hi. A lamdang dan. Tunin Pasian a ding i cihtak nak leh i hih khilkhel hangin hun khat teh mi in hong simsim ding laimalte hi ta hi ve. Tua dingin hanciam ding hi a. Kim le paam khawng, nuailam khawng et et ding Topa'n deih lo hi. Sakol leng, Kawlgam ah sakol leng bang a tuang ngei teng in i thei hia, a mu ngei i om hia le sakol leng? Patung bek maw? Khut lam sin vua le mu ngei teng hehpihna tawh. Na sia luai mu ngei maw? A neipa'n a lau loh nadinga maw? Ahi lam le a vei a taka a lau loh nadinga mitdal hi ci koihsak a mai bek mu ding. Halleluiah. Ci a tai tai maw? Hi a makua tai, makua tai ci pen a neipa'n hi ci a pai lohna a man hek ding hi lo. Hek ding. En hek baba lo. Halleluiah. Hong neipa'n hong hek khial lo ding hi. Tangtak pai in, vanlam en in, Jesu in hong nusia lo ding hi. Eite hin i vei i tak, i khuadak pulpul nop teh khuam kiphul kha thei. Sia Dongte Zangkong ah ACBC sang a kah cil hi inah Sia Khen Za Siante pawl tawh. Kei zakna bel Sia Dong a ci ci in za vengin. An nek khit teh platform tungah lam siau in pai. A lawmte pai. Amah platform tungah meikhuam kiphut ahi ve maw? Electric khuam. Sia Dong in nungak khat hi cia a paisuk khat hoih sai cia hi ai de lai cia paipai leh khuam bak phul kha gawp dan ahi ve. Phul kha lian. Hoihtak khuadak, hoihtak khuadak buang ve cih leh a khuadak lo zaw ahi ve. A khuadak lo zaw a phul kha e maw? Khuadak lo ding hoihtak a tangtak en le a lawmten phul kha lo ve. A kihem ve. A lu tat bak dan ahi ve. Tua hi cianga kha thu ah maw, theihnop khawng a, ei tawh dena i ta ei dana ya khangno makaipa cih dana ei sai loh ding ciang i sai khak ah leh kigim mahmah lel. Ei tawh a kituak pai, sai ziau ding, pai ding. A tak hei kul leh a neipan hong kai ding, hi lampang kai ding. Tuate kihei ding. Sakol leng bang a maw? Tua hileh kikhial ngei lo. Dena khe tawh lam pai leng nuam in khut tawh pai leng nuam lo ci ven maw? Khut tawh an ne leng nuam in khe tawh ne leng nuam peuhmah lo di ven. Khe me khawng ah hot dog khawng koih ve van koih. Bang ci nek thei dei a. Maw? Tua hi mawk ahi ve. Pasian bel siam lua maw? Bang hang a cin khawng koih i cih tantan kul neu lai bang cin vom thei mahmah i neu lai bang khamtung hi mawk ahi cianga bawng ek khawng i khuatkhuatna tawh cin lak sau mahmah. Bang cia koih mawk a le tantan kul lo ding koihsak le i cih leh na hi dek lo. Khauh dia deih maw? Khauh di. A cin om lo dingin sa nel vive hileh hi in bangmah a khauh vet lo ding cianga kikiuhna zong lem lo ding a. Khauhsuai kipiakna. Nupiten khauhsuai ci se lo hi a, tate kiuhsuai. Khauhsuai duh maw, khauhsuai duh maw. Phek sa. Ci mah hi le. Ei khauhsuai la tuamtuam. Tua hi mawk in Pasian a val a bawl om lo. I nak mul khawng maw? Tuni bang ko kiang met in khumah mai dang khawng ah lei khawng om gawp hi na. Kau lem suk mai hi ven tua teng. A siatkhiatna ding om lo ciang maw? Pasian in nak mul khawng koih in vui khawng maw a dal dia na koih i mawk hi ve. Sam khawng zong i lu khawng a kem dia na bawl hi ve. Pasian bawl dan tua hi cianga tuni inah i Khristian nuntakna ah i pawlpi ah i Topa hoihna en ding hanga kim le pama zetna ang lut ong musak thei maw? I vei i tak pen Lai Siangtho in zong ci ven. Vei le tak pial loin na om nak uh leh ci se ve. Thupha na ngah ding uh hi ci. Na vei kawi na tak kawi uh leh hoih lo ci. Tua hi cianga vei le tak en lo ding. Jesu Khazih, Pentecost Kha Siangtho. Halleluiah. Pentecost Kha Siangtho en ding. Tua tawh nungta ding. Tua hileh Lot Pasian kici ngei lo. Abraham Pasian, Isaac Pasian kici bek hi. Isaac tenna koi lai, Isaac tenna suang lakpi hi. Bang hanga tuni dong mi pai nuam, a nungta Pasian bia in tua san munah biakna tau koih ahih manin tuni dong Abraham Pasian, Isaac Pasian kici. Sodom le Gomorrah a kicih nak le kilau hi ve. Cik zethuai kisa hi ve. Bang hang? Gamtat sia mahmahte. Lot khua hi ve. A telcil lai nuamsa mahmah ding ahi ve. Ahi zongin a tawpna, a nih gungchokna hoih lo hi. Tunin i masuan a limci hiam, i masuan a limci kei hiam cih pen ngaihsunin tangtakin kalsuan ding Topan deih hi. i genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen.